הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת בבא קמא, דף פ ז. זאגט די הייליגע משנה, זה חומר באדם מבשור, מיט די הלכה איז הארבער א מענטש וואס איז מזיק א צווייטן, ווי די הלכה א שור וואס איז מזיק. שהאדם, אויב א מענטש איז מזיק א צווייטן מענטש, משלם דארף ער באצאלן נזק, צער, ריפוי, שבת און בושת. און אויב איז אריבערגעגאנגען לאמיר זאגן א טראגעדיגע פרוי און דו האסט געשטויסן און דו האסט זי האט מפיל געווען די קינדער דארפסטו אויך באצאלן משלם דמי ולדות. האסט א גמרא מענדי? קוק אריין מיט אים. איך וויל אלע זאלן מיטהאלטן די שיעור. מה שאין כן ווען א אקס שטויסט, ושור אינו משלם אלא. נחמן נתן ווען א שור שטויסט, אינו משלם אלא נזק, און אויב א שור האט געשטויסן א פרוי און די פרוי האט מפיל געווען די קינדער, איז פטור מדמי ולדות. דף פ ז, אלע קוקן אריין אין די משנה. זאגט די הייליגע משנה נאך א הלכה, המכה את אביו ואת אמו, די אייבערשטער זאל אפהיטן, איינער שלאגט א טאטע אדער א מאמע אבער ולא עשה בהן חבורה, ער האט נישט געמאכט בלוטן, אויב חס ושלום א מענטש שלאגט זיין טאטע און מאמע און ער מאכט בלוטן, אויף דעם באקומט מען מיתה, אויב מען געשלאגן אן בלוטן, אדער החובל בחבירו ביום הכיפורים, האסט געמאכט א בייל פאר א חבר יום כיפור ווען ס'איז ווען ווען מען מאכט בלוטן יום כיפור איז דאך נישט קיין מיתת בית דין, ס'איז נישטא קיין קם ליה בדרבה מיניה, ס'איז דא מיתת כרת, איז חייב בכולן דארף מען באצאלן נזק, צער, ריפוי, שבת, און בושת. וואס טוט זיך אויב איינער מאכט א בייל פאר א עבד עברי, א חובל בעבד עברי, איז אויכעט חייב בכולן, דארף מען באצאלן נזק צער ריפוי חוץ מן השבת בזמן שהוא שלו, אויב דו האסט געשלאגן דיין קנעכט און יעצט האסט אים געמאכט אז ער קען נישט ארבעטן, דארפסטו נישט באצאלן קיין שבת ווייל ער ארבעט דאך פאר דיר, איז דאך עס דיין שאדן. החובל בעבד כנעני של אחרים איז א מחלוקת. מנחם זאב, דו ווילסט קוקן ווער ס'איז, דו ווילסט קוקן ווער ס'איז אינדרויסן? קען נישט זיין אינדרויסן ביים שיעור. ווער איז אינדרויסן? רוף זיי אריין. החובל בעבד כנעני של אחרים, חייב בכולן, דארף מען אויכעט באצאלן יוסף הערש נזק צער ריפוי שבת ובושת, אזוי האלט תנא קמא, רבי יהודה זאגט אין לעבדים בושת. מ'הייבט אן א פרישע ענין אין די משנה, אלע קענען מיטהאלטן? נו? פרעג זיי צו איך זאל ארויסגיין צו זיי ספעשל רופן צו זיי ווילן אריינקומען. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, החרש, א שוטה, אדער א קטן, פגיעתן רעה. אז דו טרעפסט דיך אן מיט די איינע פון די דריי מענטשן, פגיעתן רעה. נישט געשמאק זיך צו טרעפן מיט זיי, ווייל החובל בהן אז דו וועסט זיי טשעפענען. וואס טוסטו אינדרויסן ביים שיעור? וואס טוסטו אינדרויסן ביים שיעור? החובל בהן, אויב איינער מאכט זיי א בייל, עסטו עס דארפן באצאלן, און והם שחבלו באחרים, און אויב זיי. און אויב זיי, כ'הער נישט. און אויב זיי שטויסן אנדערע איז פטורין, זענען זיי פטור. זאגט די הייליגע משנה העבד, א עבד כנעני אדער א אשה איז אויכעט פגיעתן רעה. אז דו טרעפסט דיך אן מיט זיי, עסטו דארפן באצאלן. ס'איז דא א שיעור פארוואס ביסטו נישט אין אין בית מדרש. אז מען וויל נישט מיטהאלטן די שיעורים דארף מען גיין אין א צווייטע ישיבה. מען קען נישט זיין אינדרויסן ביים שיעור. איך גיי דיך נישט נאכלויפן א גאנצע טאג. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, החובל בהן איז ווייטער חייב, און והם שחבלו באחרים פארוואס טאקע פטורים? א עבד כנעני פארוואס טאקע פטורים? מ'וועט זען אין די גמרא. פארוואס טאקע פטורים? רש"י זאגט שאין להם מה לשלם, זיי האבן נישט וואס צו באצאלן. אה, זאגט די משנה אבל משלמין לאחר זמן, טייטש נתגרשה האשה, אויב די פרוי באקומט א גט, דארף זי באצאלן, האט זי דאך שוין געלט, נשתחרר העבד, און זיי האבן געלט, חייבים לשלם. מען גייט צוריק צו די משנה, זאגט די הייליגע משנה המכה אביו ואמו, אייבערשטער זאל אפהיטן אז מען שלאגט א טאטע און א מאמע און מען מאכט בלוטן, איז דאך עס קם ליה בדרבה מיניה, דארפסט נישט באצאלן ווייל דו ביסט מחויב מיתה, אייבערשטער זאל אפהיטן, אפהיטן זאל דער אייבערשטער אז א קינד שלאגט א טאטע מאמע, א בחור שלאגט א טאטע מאמע, חייב מיתה. החובל בחבירו בשבת, איינער מאכט בלוטן א חבר שבת, איז ווייטער דארף ער דאך שוין באקומען מיתה אויף מאכן בלוטן, איז פטור מכולם, איז ער פטור פון נזק צער ריפוי שבת בושת, ווייל ס'קם ליה מפני שהוא נידון בנפשו. זאגט די הייליגע משנה החובל בעבד כנעני שלו איז אויכעט פטור מכולם. פרעגט די גמרא בעא מיניה רבי אליעזר מרב, רב וואס? החובל בעבד כנעני שלו, וואס? וואס האט מען געהאט פריער ווען איינער ווען איינער טשעפעט א עבד וועם גייט די געלט? נו פיין. וואס דען? ניין, עבד עברי. פריער האט מען געהאט א עבד. זאגט די הייליגע גמרא בעא מיניה רבי אלעזר מרב החובל בבת קטנה של אחרים, אויב איינער מאכט א בעל אויף א קטנה, א מיידל א קטנה, חבלה למי פאר וועם גייט די געלט פון די בעל? צי זאג איך כיוון דאקני ליה רחמנא, וויבאלד די תורה האט געגעבן א רשות פארן טאטן שבח נעורים לאב, די טאטע קען פארקויפן זיין טאכטער פאר א דינסט און די געלט גייט פאר אים, טאטע קען מקדש זיין א טאכטער די געלט גייט פאר אים, איז חבלה נמי דאבוה היא, אז דו האסט געמאכט בלוטן א קטנה א מיידל דארפסטו געבן די געלט פארן טאטן, מאי טעמא וואס די טעם, ווייל דהא אפחתה מכספה, זי איז יעצט ווייניגער ווערט, יא ווייל גייסטו איר פארקויפן אדער מקדש זיין, או ניין, דילמא שבח נעורים הוא דאקני ליה רחמנא, די תורה האט נאר געגעבן א א קנין פארן טאטן דאי בעי למימסר לה למוכה שחין, אויב וויל ער איר איבערגעבן פאר א מוכה שחין מצי מסר, ער קען איר געבן פאר וועם ער וויל חתונה צו מאכן, אבל חבלה, כיוון דאי בעי מתחבל בה לא מצי חביל, א טאטע האט נישט קיין רעכט צו מאכן בלוטן א טאכטער, האט נישט קיין רעכט צו שלאגן דיין טאכטער, איז ממילא לא לא קני רחמנא, אויב איינער האט איר געמאכט א בעל, איז ווייטער, אפשר גייט די געלט פאר איר, דף פ"ז עמוד ב', דף פ"ז עמוד ב', אמר ליה האט רב געענטפערט פאר רבי אלעזר, לא זיכתה התורה לאב אלא שבח נעורים בלבד. יא. אויב איינער טשעפעט א מיידל האט איר געמאכט נזק, בלוטן, דארף די געלט גיין לכאורה פארן קטנה אליינס. פרעגט צוריק ר' אלעזר איתיביה האט ר' אלעזר צוריק געפרעגט פאר רב פון די משנה, שטייט דאך אין די משנה החובל בעבד עברי חייב בכולן, דארף מען באצאלן נזק צער ריפוי חוץ שבת בזמן שהוא שלו, פארוואס? לכאורה ווייל ווען א קנעכט ארבעט פאר וועם גייט מעשה ידיו? פארן בעל הבית, איז די זעלבע זאך אז מען מאכט אים בלוטן, גייט עס פאר די בעל הבית, איז דאך לכאורה די זעלבע זאך ביי קטנה, ווען א קטנה ארבעט פאר וועם גייט די געלט? פארן טאטן. אמר אביי מודה רב בשבת אז שבת טאקע ש וואס? שבת דמעשה ידיה עד שעת בגרות דאבוה היא. פונקט ווי א עבד, אויב האט ער אליינס שאדן געמאכט זיין קנעכט זאג איך אז וואס? דארף ער נישט באצאלן קיין שבת ווייל ס'גייט דאך פאר אים, איז די זעלבע זאך שבת, פרעגט ער אבער איתיביה איז דא א ברייתא החובל בבנו גדול, אויב איינער געבט א האק פאר א גרויסן קינד, פאר א בחור, יתן לו מיד דארף ער אים גלייך באצאלן אלע זאכן, וואס טוט זיך בבנו קטן? יעשה לו סגולה, מ'וועט שוין באלד זען אין די גמרא וואס ס'מיינט יעשה לו סגולה, ער זאל אריינלייגן די געלט אין א קרן וואס בלייבט פאר שפעטער. החובל בבתו קטנה, אויב איינער מאכט א בעל פאר זיין טאכטער א קטנה, פטור איז ער פטור ולא עוד, אלא אפילו אחרים שחבלו בה, חייבין ליתן לאביה. זעה איך דאך בפירוש פון דא פארקערט פון רב אז מען דארף קלאר געבן די געלט פארן טאטן, ענטפערט די גמרא ניין, אחרים שחבו לבה חייבין ליתן לאביה וואס? הכא נמי בשבת, וויבאלד זי ארבעט דאך פארן טאטן די געלט גייט פארן טאטן, איז שבת גייט פארן טאטן אבער די אנדערע זאכן פאר איר. אבער וויבאלד אונז האבן שוין אנגערירט די ברייתא וויל די גמרא אביסל אריינגיין אין די ברייתא אויכעט, ובבנו הגדול יתן לו מיד, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא נחמן אויב איינער שלאגט זיין גרויסע זון זאל ער אים גלייך געבן תשלומי נזק ורמינהי, שטייט אין א ברייתא החובל בבניו ובבנותיו של אחרים, אויב זענען זיי גדולים יתן להם מיד, אויב זענען זיי קטנים יעשה להם סגולה, אבער אויב איינער שלאגט זיינע אייגענע קינדער און ער מאכט זיי בלוטען בבניו ובבנותיו שלו, פטור, און וואס זאגסטו אז מען דארף געבן גלייך? אמרי כ'וועל דיר ענטפערן לא קשיא, די ברייתא וואס שטייט אז מ'איז פטור, מענדי, די ברייתא וואס שטייט אז מ'איז פטור איז כשסמוכים על שלחנו, ווען זיי עסן ביים טאטן אין שטוב, די טאטע האלט זיי אויס, דארף ער נישט באצאלן אפילו ער האט חובל געווען, כאן די ברייתא די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז יתן לו מיד, אז אויב מ'האט געמאכט בלוטן א עלטערע קינד דארף מען אים באצאלן געלט, כשאין סמוכים על שלחנו, פרעגט די גמרא ס'שטימט אבער נישט ומאי אוקימתא לקמייתא, וואס זעצטו איין די ערשטע ברייתא? העלא? וואס זעצטו איין די ערשטע ברייתא? אין סמוכין על שלחנו דארף מען באצאלן אי הכי אימא סיפא, שטייט אין די סיפא החובל בבתו הקטנה, אויב איינער שלאגט זיין יונגערע טאכטער פטור ולא עוד אלא אחרים שחבלו בה חייבין ליתן לאביה, אויב רעדט מען דא פון אין סמוכין על שלחנו לדידה בעי מיתב לה, וואס עפעס געבן פארן טאטן? דבעי מזוני דארף דאך עסן, אפילו למאן דאמר אפילו למאן דאמר יכול הרב לומר לעבד, אז א הער קען זאגן פאר זיין קנעכט פאר זיין עבד כנעני, עשה עמי ואיני זנך, ארבעט פאר מיר און איך געב דיר נישט דאס הני מילי בעבד כנעני, דאמר ליה וואס ער קען אים זאגן עביד עבידתא כולי יומא ארבעט א גאנצן טאג, ולאורתא זיל סחר ואכיל און ביינאכט זיך גיין ארומדרייען זוכן עסן, אבל גבי עבד עברי דכתיב כי טוב לו עמך, איז דאך משמע אז ער דארף זיין צוזאמען מיט דיר עמך, עמך במאכל עמך במשתה, לא האט מען נישט קיין רעכט צו זאגן ארבעט פאר מיר און איך שפייז דיך נישט. נו, אז אויב קען ער עס נישט גיין זאגן פאר א עבד עברי דאך כל שכן בתו אז ער קען עס נישט גיין זאגן ממילא פארוואס זאגסטו נישט אז די שבת זאל נישט גיין פאר איר? ענטפערט די גמרא כדאמר רבא בריה דרב עולא אז ס'רעדט זיך א קטנה די טאטע שפייזט איר נישט לא נצרכה אלא להעדפה מ'רעדט דא פון די איבעריגע, די טשעינדזש, זי נעמט, זי ארבעט, זי מאכט געלט, זי קויפט איין וויפיל זי דארף, און די טשעינדזש, די איבעריגע געט זי, הכא נמי לא נצרכה אלא להעדפה. סאו זי האט געלט, זי האט עסן, איז וועגן דעם באצאלט מען די העדפה פארן טאטן. פרעגט אבער די גמרא ממאי אוקימתא לבתרייתא, וואס האסטו איינגעזעצט די צווייטע ברייתא? פארוואס דארף מען באצאלן, פארוואס דארף מען באצאלן פאר פאר פארן טאטן אז מען שלאגט א סמוכין על שלחנו, איז גדולים יתן להם מיד און קטנים יעשה להם סגולה, אמאי? אמאי? פארוואס גדולים יתן להם מיד? אויב ס'איז סמוכין על שלחנו, נאכאמאל, די צווייטע ברייתא האט איינגעזעצט וואס? אויב א טאטע שלאגט די קינדער דארף ער נישט באצאלן ווייל ס'איז סמוכין על שלחנו, אבער אויב אחרים האבן חבלו בהן זאגסטו גדולים יתן להם מיד און קטנים יעשה להם סגולה. פארוואס? לאביהם בעי למיתביה, אויב ס'איז סמוכין על שלחנו, ענטפערט די גמרא אמרי כי קא קפיד, ווען איז דער טאטע מקפיד אז דער קינד זאל נישט נעמען די געלט במידי דקא חסר, א זאך וואס וואס. במידי דקא חסר ממונא כגון היכא דחביל בהו הוא דנימא ליה אנן זיל שלים. ווען א צווייטער האט אים געשלאגן במידי דאתי מעלמא לא קפיד. אז ער דארף גארנישט ארויסנעמען פון טאש. אז ער דארף גארנישט ארויסנעמען פון טאש, איז דער טאטע נישט מקפיד אז די געלט גייט פאר די קינדער, די עיקר איז אז אים זאל עס נישט קאסטן. פרעגט אבער די גמרא והא מציאה, רק ווען מען טרעפט א מציאה, אז א קינד טרעפט א מציאה, איז דאך אויך דמעלמא קאתי להו, און וקא קפיד, און דער טאטע איז מקפיד אויף דעם אויב די קינד נעמט עס פאר זיך. דתנן האבן מיר געלערנט זאגט רש"י בשנים אוחזין מוציא את בנו ובתו הקטנים הרי אלו שלו ואוקימנא התם גדול וסמוך על שלחנו זה קטן. אמרי כ'וועל דיר ענטפערן אזוי רווחא דקאתי ליה מעלמא ולית להו צערא דגופיה בגווה לאמיר זאגן א מציאה יא ס'איז א ריווח אן צער איז די טאטע יא מקפיד אז אז ס'גייט פאר די קינדער ממילא דעמאלטס דארף עס גיין פארן טאטן. אבער חבלה דאית להו צערא דגופיה, אז די קינד האט געהאט א צער ומעלמא קאתי להו, דעמאלטס לא קפיד. פרעגט אבער די גמרא אבער די ערשטע ברייתא והא התם דאית לה צערא דגופא, יא לאמיר זאגן איינער געטשעפעט א קליין מיידל, א פרעמדע מענטש, יא, ס'איז צערא דגופא ומעלמא קאתי לה, מיט דעם אלעם והא קא קפיד, און די טאטע און די און די טאטע איז מקפיד אז זי זאל נישט זי זאל עס נישט נעמען פאר זיך דקתני ולא עוד אלא אחרים שחבלו בה חייבין ליתן לאביה. ענטפערט די גמרא התם דגברא קפדנא הוא, ס'רעדט זיך פון א אדם א קפדן, דהא אין סמוכין על שלחנו, ס'רעדט זיך פון א מענטש וואס די קינדער עסן שוין נישט ביים טיש און אפילו במידי דאתי ליה מעלמא קפיד. ס'דא אמאל א א קפדן אויף געלט, אבער הכא דלאו גברא קפדנא הוא, דסמוכין על שלחנו, זעסט דאך אז ער געבט פאר די קינדער עסן, איז כי קא קפיד, איז כי קא קפיד, במידי דקא חסר ליה, ס'פעלט אים, מידי דאתי ליה מעלמא לא קפיד, בקיצור, ס'דא אויך מענטשן וואס זענען וואס זענען מקפיד דאס איז א אנדערע דין. וואס מיינט א סגולה? האט מען שוין גערעדט פון סגולה, מאי סגולה, רב חסדא אמר ספר תורה. אז א טאטע האט געטשעפעט א קינד און האט אים האט אים שאדן געמאכט זאל ער אים קויפן א ספר תורה, דאס וועט בלייבן. רבה בר רב הונא אמר דיקלא, א טייטלבוים דאכיל מיניה תמרי וועט קענען עסן פון דעם פון דעם טייטלען. צוריק צו די גמרא פריער, וכן אמר ריש לקיש. ווער באקומט די געלט ווען מען טשעפעט א קטנה? לא זכתה תורה לאב אלא שבח נעורים בלבד, דער טאטע קען נאר נעמען שבח נעורים, אבער אויב איינער האט איר געמאכט א חבלה א בעל, גייט עס פאר איר. רבי יוחנן אמר, אפילו פצועה גייט אויכעט פארן טאטן, דער טאטע באקומט די געלט פון די פצועה. פרעגט די גמרא פצועה סלקא דעתך? פצועה סלקא דעתך, די גמרא האט פארשטאנען אז מ'רעדט דא פון א פצועה וואס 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 זי ווערט נישט ווייניגער ווערט, אפילו רבי אלעזר לא קא מיבעיא לה ליה אלא חבלה דאפחתה מכספה, אבל פצועה דלא אפחתה מכספה דף פ"ח לא קא מיבעיא ליה. מען קען דאך איר גיין פארקויפן געהעריג, אמר רבי יוסי בר חנינא, רבי יוחנן רעדט טאקע שפצעה בפניה ואפחתה מכספה. אזוי פסק'נט מען. אז זי כאפט א זעץ אויפן פנים און זי ווערט ווייניגער געלט יעצט פון דעם, די געלט גייט פארן טאטן. געלויבט די הייליגע באשעפער אונז האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. מאי סגולה? וואס איז די בעסטע סגולה? וואס זאגט די גמרא? וואס איז סגולה? ספר תורה, בעסטע סגולה, מענטשן האבן ליב סגולות, א רויטע בענדל פאר דעם, און א קנאבל פאר דעם, און אויל פאר דעם, און א א שטיין פאר דעם, און א רינגל פאר דעם, מאי סגולה, די בעסטע סגולה זאגט די גמרא איז ספר תורה, א מענטש לערנט גמרא אפילו מען פארשטייט נישט. אפילו מען פארשטייט נישט, איך וויל עס נאכאמאל זאגן, אפילו מען פארשטייט נישט, זייער אסאך בחורים אינגעלייט האבן אפגעלאזט די הייליגע תורה, איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט, איך געדענק נישט, איך פארגעס, נו האסטו פארגעסן, נו קענסטו נישט, זאג די גמרא, לערן גמרא. איך האב שוין פארציילט די מעשה פון די הייליגע ישמח משה, מוהרא"ש ברענגט עס, די הייליגע ישמח משה איז איינגעדרימלט אמאל אינמיטן לערנען, און ער חלומ'ט זיך ער זעט אויבן ער גייט אין די עולמות, און ער טרעפט אויבן מלאכים און ער פרעגט זיי, וויל, ווייזטס מיר די גן עדן, זאגט מען אים דו שלאפסט אויף די גן עדן, די גן עדן איז דא ווי דו שלאפסט, ווייזטס מיר די גן עדן, די גמרא איז די גן עדן, מענטש לערנט גמרא איז ער אין גן עדן. בעסטע סגולה, יעשה סגולה, האסט געטשעפעט דיין קינד, געב אים א ספר תורה, געב אים צו לערנען.